Jeremia bung 37. Jeremia kianga Zedekia ngetna. Huan Josia tapa Zedekia Babulon kumpipa Nebukadnezzar in Juda gam kumpipa dinga a bawl Jehoiakim tapa Konia sikin vai a hawmta hi. Himahleh amah leh a nasem mite leh a gama miten Toupa thu zawlnei Jeremia kama a gen a ngaikhe kei uh. Huan kumpipa Zedekia in Selemia, Maia tapa Jehukal leh Maseia tapa siampu Zephania bel zawlnei Jeremia kiangah, Toupa ka Pathian kiangah hon thumsakin, chi dingin a sawl hi. Jeremia bel mipite laka a utut a, a vak thei lai a, a vakvak a ututin a vak thei lai a, tanin a la a koih ngal kei ua. Pharaoh sepaih honte Aigupta akipan a hong pawt kheta ua. Huchiin Kaldaite Jerusalem um mite a tanchin a zak un Jerusalem a tawpsan ta uhi. Huchiin Toupa thu zawlnei Jeremia kiangah a hong tunga, Toupa Israel Pathianin hichiin a chi: Juda kumpipa hon dong dinga nou hon sawl kiangah, ngaiin, Pharaoh sepaih hon nou hon panpih dinga hong paite amau gam Aigupta ah a kik nawn ding uh. Kaldaite hong paiin hiai khopi a sual ding ua, a la ding ua, meiin a hal ding uh. Kaldaiten a hon paisan ngei ding uh, chiin nou kikhem kei un, a hon paisan kei ding uh. Noute hon sual Kaldai sepaihte bawl ek mahle uchin, a lak ua milian omsunte kia in leng amau puanin akipan a hong thouin, hiai khopi meiin a hal thouthou ding uh, chiin na gen ding ahi, chiin suangkul ah Jeremia khumin a om. Huan hichi ahong hi a, Pharaoh sepaih honte a lau ziakin a Kaldai sepaih honten Jerusalem a paisan lai un Jeremia in mite laka a tantuam a la dingin Benjamin gama lut dingin Jerusalem ah a pawtsan hi. Benjamin khopi a tunin ngakmi heutu Hanania tapa Selemia a tapa, a min Irja ama ana om a, huaiin Kaldaite kiang akipan na hi, Kaldaite kiang a kipia na hi, chiin zawlnei Jeremia ana man hi. Jeremia in, Zuau ahi, Kaldaite kiangah ka kipe kei, a chi a, himahleh a ngaikhe kei a. Huchiin Irija in Jeremia ana man a, heutute kiangah a pia hi. Huan heutute Jeremia tungah a heh mahmah ua, a sat ua, laigelhmi Jonathan in ah a khum uh. Huai tanin in dinga a zat him uh ahi. Huchiin Jeremia leinuai kokhuk ah a lut a, ni tampi tak a om nungin kumpipa Zedekia in a samkhia hi. Huan kumpipa a in a a gukin a kiangah, kumpipan a in a a gukin a kiangah, Toupa kianga kipan thu bang hiam bek a om hia, chiin a hong dong, chiin a dong hi. Jeremia in, A om e, a chiin a chi hi. A kiangah, Babulon kumpipa khut ah matsakin na om ding, a chi lai hi. Jeremia in kumpipa Zedekia kiangah, Nang hiam, na nasem mi hiam, hiai mite tungah bel thil ahi, tungah bang thil ahia na hihkhelh a, na hon matsak? Nang kianga Babulon kumpipa nang leh hiai gam dou dingin a hong pai kei ding, chia thugenmi na zawlnei koi a om ahita ua? Aw ka pu, kumpipa, ngaikhia in, ka hon ngen ahi, ka ngetna sangin ka hon ngen hi. Laigelhmi Jonathan in ah hon kiksak nawn ken, huai ah ka va si kha ding, a chi hi. Huchiin kumpipa Zedekia in thu a pia a, Jeremia bel ngakmi huang sungah a tangsak a, tanghou bawl mite kongzing akipan nitengin tanghou beu khat khopi a tanghou a om lai siah a pia ua, huchibangin Jeremia bel ngakmi huang sungah a om nilouh hi.